dari sama dengan T kurang dari sama dengan 5. Kita pakai apa namanya thermophysical properties-nya itu kita pakai apa namanya konstan, H konstan, ini equation of state-nya rho konstan. Oke ya. Nah, nanti di sini form chemistry file-nya itu pakai yang nah ini sama juga ya, saya kasih keterangan untuk nah gini ya. Ini ada namanya termokonstan. Termokonstan itu apa? Nanti saya copy-in ya. Ini adalah definisi dari sifat fluidanya pada temperatur 303,15 Kelvin itu. Jadi kita bikin konstan begini. Sorry, HF-nya dinolin ini. Sorry. Nah, coba nanti HF-nya ini. Oh, atau gini aja lah, nggak apa-apa. Nah, jadi nanti begini, ya. Nah, tolong ini yang punya air itu di apa namanya, yang punya air itu tolong dicek ya ini ya. Saya kurang yakin ini. Nah, untuk H2O-nya itu rho-nya kecil karena ini adalah rho uap air, ya. Oke. Jadi ini nanti ditambahkan termokonstan itu ditambahkan di dalam ini file apa namanya folder konstannya. Nah, nanti kalau sudah ngerang sampai 5 detik, nah ini kita akali. Nah, untuk T lebih dari 5 detik, itu kita pakai begini. Ini saya komen dulu ya. Karena nanti sampai 5 detik ini nggak dipakai. Begitu sudah 5 detik mau nyembur batuknya. Nah, ini kita rubah. Nanti ganti atas yang di komen. Nah, ini balik pakai polinomial. Polinomial ini pakai ICO polinomial. Ya, oke. Nah, ini kemudian kalau nanti sudah 5, ini kan setting sebelum 5 detik ya. Nanti, nah ini begini, termo ICO polinomial. Incompressible poly. Nah, jadi nanti sebelum nah ini gini. Jadi sebelum 5 detik nanti runningnya itu settingnya begini. Paham ya? Setelah 5 detik ini dibalik. Nah, ini ganti yang kita komen, kita matikan, ini ya. Ini kita matikan. Nah, ini nanti dinyalakan setelah 5 detik. Link, nah, coba kita gini kan. Ya, Pak. Ya, ini ganti nanti dimatikan, ini dihidupkan. Nah, ini. Oke ya? Siap, paham, Pak. Ya, gini lah kurang lebih ya. Nanti terus di save jalanin. Nah, terus di anunya di apa namanya sistemnya di sistemnya itu di control disk. Pertama nanti Anda end time-nya itu jangan langsung tinggi 5 detik aja. Oke. Begitu sudah selesai, nanti baru ini dinaikkan gitu ya. Misalkan sampai 30 gitu ya. Terus bright controlnya diturunin misalkan segini gitu ya. Oh, atau misalkan sampai 11 detik dulu. Bright controlnya segini gitu ya. Nah, terus kalau ini nanti, nah ini tadi dihidupin begini gitu. Jadi nanti ganti, setelah mulai nyembur kita ganti yang polinomial ini. Kenapa begini? Karena ketika kita tadi setting di awal itu seperti itu, ternyata ini density-nya kan berubah. Nah, supaya density-nya nggak berubah, kita pakai rho konstan ini. Sampai dia sebelum nyembur. Begitu nyembur, baru kita izinkan dia berubah. Ya udah gini kurang lebih. Oke ya, bisa dipahami ya. Siap, Pak. Mau tanya, berarti yang untuk folder 0-nya Ya. itu yang diganti T sama U-nya ya, Pak? Oh, T aja, U kan sudah ini. U-nya Maksudnya kan sudah ada T-nya setting di di copy CSV. dari U-nya gitu kan, Pak? Enggak, T-nya gini aja.
Oh, Nah, cuma ini gitu aja. saya copy ya nanti ya. Saya kirim nanti ini ya. Siap, Pak. Dibikin gini nih. Nah, nggak apa-apa, ini saya copy aja nanti. Ya. Siap. Jadi mulai 0 detik itu temperaturnya 303 sampai Sampai detik 5. kelima. Nah, setelah detik kelima jadi 309 gitu. Siap. Nah, terus thermophysical properties-nya itu mulai 0 sampai detik kelima dianggap density-nya konstan. Siap. Baru setelah detik kelima density-nya boleh berubah supaya dia bisa nguap gitu. Siap, Pak. Oke ya? Siap, siap. Ya, oke, udah. Ada pertanyaan? Kalau enggak ini saya update, saya kompres bentar. Nah, saya kirimkan habis ini. Oke. Nah, ini saya kirim ke grup ya. Siap, Pak. Oke. Itu aja. Ada pertanyaan? Oh iya, terus gini, Anda mulai gambar ya yang ada itunya ya. Yang ada air curtain-nya ya. Siap, Pak. Mulai gambar. Jadi nanti setelah ini selesai gambarnya bisa kalau malah kan enak nih gambar nanti running ini apa validasi selesai, gambar selesai. Nah, langsung bisa kita adakan pengolahan data sebentar. Nanti kita langsung bisa mulai run yang ada air curtain-nya. Siap. Oke? Siap, Pak. Oke. Mungkin gitu aja. Kalau dari saya cukup, Pak. Ya, ya. Iya, Kalau cukup. tidak ada pertanyaan boleh meninggalkan. Terima kasih, Siap. Pak. Terima kasih, Pak. Yuk, udah saya kirim ke grup. Siap, terima kasih.